Sobayı kaldırıyor. Suyun üzerindeki buharı görüyor musun?
Bu sefer bunu böyle yapacağım. İyi ki de yapmamışız ya bu işi. Baksana. Karıncalar var. Bir sürü karınca yuvası olmuş. Evet. Bak yumurtaları var, şeyleri var. Ama biz yakmayacağız da başkası da yakmaz inşallah.
Aşkım masayı içeri almamız lazım. Alıyorum Yağmur ama. hızlandı. Gel sana yemek verelim. Gel. Gel yemek vereyim sana. Gel. Kalbim yerinden fırlayacak. Bizim tepemize düşmez değil mi Yıldırım? Yok aşkım biraz. Çadırın altından su geliyor. Aa, Arkada. yol bulmuş yani. Oo. He? Ne gibi? Şimşek mi? altındayız aşkım. Aşkım ne yapayım o zaman? O zaman içeri koşalım gel. Tam çekiyor değil mi bu? Bak bak gidiyor. Aşkım ya gitsek mi? Vallahi bak korkuyorum ha. Niye korkuyorsun canım? Daha başında korkmuyorsun da. İyi de çok kötü şimşek çok geliyor. Şakacak aşkım, yapacak bir şey yok. Ayağımın altı titredi. Titrer çok. Ayağımın altı titredi yemin ediyorum. Börekler yanıyor olabilir mi? Börek. Ona da bakamadık. Hiç durmadan çakıyor, hiç durmadan. Sobayı kaldırıyor.
Sobayı zorluyor Oğuz. Ne yapacağız? Bir şey yapacak bir şey yok. Ne yapacağız ya? Allah Allah. Tutuyorlar, ne yapayım? Sobayı söndürelim. Bir şey yapıyor. Bir şey olmaz. Soba nereye gidecek? Gidecek bir yeri yok. Şu şey yapıyor ya. Bunun için. Bir şey yapmaz. Korktu o da. O zaman biraz daha pişsin. Artık bu yemek olmuştur bence. Bence altı yandı bu. Evet, altı yandı çünkü. Neyse yiyelim böyle ya. Pişmiş işte. Pişmiş. Bu milföy bu kadar pişiyor. Tamam. Bir de çıkar. Kim çıkaracak? Ben çıkartacağım. Bak, yapışmamış. Gayet de güzel pişmiş. Şeyini alayım şöyle. Vallahi harika olmuş. Güzel oldu, güzel. Bir tane daha yiyecek misin? Benimkini ben bir tane yiyeceğim. Bence yap. Ay. Bence yersin. Lezzetli olmuş. Ağzımı suya. Pardon. Yatak zıpladı ha. Oo. Valla yatağın içi sallanıyor ha. İzleyelim mi izleyelim? Thor. Şu an gök gürlüyor, yıldırım çakıyor. Thor'da. Oo. Fena yağıyor. Ay. İyi yağıyor. He? Çok mu ıslak?
Oynatıyorum. Oynat. Şimşek sesi buradan mı geldi? Dışarıdan. Bizden geldi değil mi? Dışarıdan geldi. Some worlds man believed to be home to their gods. Others they knew to fear. Şu anda çok hızlı yağıyor. Burcu tilki geçti, gördün mü? Şuradan geçti. Şöyle şuradan. Tilki. Şuradan şöyle gitti o tarafa. Şöyle yandan yardırdı. Şu tarafları bir yere gitti. Bu tarafa da. Buradan nereye gider acaba? Çünkü öyle hızlı geçti ki. Ha, buradan yardırdı gitti. Aa, kurbağa değil mi o? Bak, bak kurbağa nasıl yüzüyor. Şurada. Suyun üzerindeki buharı görüyor musun? Hava soğudu. Su sıcak. Oo, iyi ıslanmışsın sen. Evet. Babanın üstüne koyayım var. Hadi iyi geceler. İyi geceler.
Al aşkım sıcak sıcak. İki yatağı da topluyorum. Topla. Şuraya mı koyayım? Şöyle yapsak işe yarar herhalde. Oo, çok güzel olmuş. İşte bu. Kokla. Geliyor kokusu canım. Nasıl olmuş? Toparlanamadan gene yağmura yakalanacağız ya.